i-AfriForum ithe ligwijwe lama-Afrika likhuthaza udushe ngakwela icala i-PAC ithe ligwijwe imbali ebalulekileyo ye-APLA. Kungokunje i-AfriForum sele ibhenele emapoliseni ukuba nyanzele i-PAC ukuba iliyeke ligwijwe. How on earth will the PAC even begin to explain how encouraging the shooting of people with bullets can in any reasonable way not be interpreted by many as promoting extreme violence? The PAC should explain how the slogan "every bullet takes us forward" cannot be seen as supporting violence as a means of achieving their political goals. We can ill afford this inflammatory rhetoric in our volatile political climate, and in a crime-ridden country no less. The use of the term settler also implies violence should be directed at a minority group. Such blatant incitement to violence against minorities or anybody else is unacceptable. I-PAC ifunge yamunca intupha okuba eligwijwe i-one settler one bullet alindawo. Akho umuntu ungayaziyo ukuba ngoku sikwixesha loxolo akusaliwa. Kodwa i-AfriForum izawusixela ngoba izasisenkundleni ngezilogans ze-PAC bayazi uba ixhokosha ibubu lenews and xa liphumile lizawutya wonke umuntu. Uba ngaba wona abantu be-AfriForum basazibiza ngokuba bazibona okanye njengamasetla ithethe ukuthi sawudibana edabini, masingadibana enkundleni, masidibane edabini. Kwangoku akukacaci ukuba amapolisa aza kudlulisela kwinkundla zamatyala lomba kusini na. Ndingmanelisi Dubase weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.